Horas madahita saluna. Muliata madi Tuhan ta tapasahat wardingga basai di bagasan dari na ulion di liot dehawata hita hai pason dohot lasiroha dina marningot ita hari hamamaten itu hata Yesus Kristus humokop pangalaw sita dohot dosata gabe mata imana di leon hosana nguluna lahu maburi hita asa iya sita dohot dapotan haluaon namanginang iko patut do hita marla siroha di bagasa tekion pasahato dirita hamulatea tu dewata lahu makawaleteo saluna dengan nibasan ni Tuhan Yesus Kristus unang marisuang hamamaten ni Tuhan Yesus tabain ala nunga diliot tu hita ngulu na baru jala iko buido hita gabe pasu-pasu tuah kadongan na humaliang. Selamat jubang agung mahita saluna horas. Hamua kadongan sahuria namar pungudohita nuaing di ngananon patupahon parpunguan parningotan ari hamamaten ni Tuhan Yesus tongodoa kasahita diusungi bana jala kapardangolata di porsan alayang gorohata madok debatado mamicang mamukul dot pasipal ibana. Ludo tuhita lilu songon biru-biru ganup masitodong dalan nabe alai hajahaton nihita sudena dihonahon Jehovah tuibana. Sudehita nasa naong tardidi tu bagasan Kristus Yesus, tu bagasan hamamatena dohita tardidi, atau nak tertanom dohot hita rap dohot ibana, marhite-hite padidioni tu bagasan hamatean, asamar parange hita di bagasan ngolu nai baru,
Desiahon Yesus doho sana asa dapotan hangoluan hita, tapuji maibana mual ningolutta. Marede hita siap bukede nomor 21 ayat 1 dohot ayat 3. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nagabe pangoloi do Kristus paimamate, pola tung mate tersilang, di dia akasorokmi ale hamatean, di dia pangagoonmu ale banuatoru. Haleluya. Martangyang mahita, o Tuhan Yesus biru-biru ni debata na mamorsan dosa nami, na jongjong dohami di jolom marningot ho na targatungi, takas do huat tusi hami habebernit na tinaonmu di dolo Golgata, tukido hami marningot dosa nami na makorhon hamamatenmi, asi maroham urupi mahami, asagape upa ni halojaunmu hami. Amen. Tapuji Tuhata maredehita sia bukede nomor 622 ayat 1. Patik ini debata di parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus sadarion, iman atar surat
di Rom bidu onom ayat 10 sada, Rom bidu onom ayat 10 sada. Sumatusima rajumihamu dirimuna, songon naung mate didosai, alai mangulu di debata di bagasan Kristus Yesus. Atong rap mangidogogo mahita sia Tuhan debata, laho mangulahon naho bar tupatiki. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon naho bar tupatikmi. Amen. Mari dehita sia bukede nomor 170 ayat sada dohot ayat 2. Tato poti mado sata nagodangi tu adopan di debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang para sirohana sumurong. Namadok mauliate mahami tuho siya na sarohanami ala di leonho anakmu na sasadai tuhamatean humokop hami. Asaunang mago na porsea di ibana. Alaya sa hanguluan na saleleng nileleng na dinasida. Tatap mahami alia manami di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus, nagabe habadiaon dohot hatigoran dihami. Saise sama dosa nami saluhut alani pilihan na sudenggan na pinilihon nai humokopami. Say paeleng mapinggolmu tutang yang nami jala asima roham dihami.
Natukido hami sadarion di adopanmu marningot ho na targatung di hao pirsilangi. Huboto hami do naikon hami manaon na tinaon mi alak hami do na mangulahon dosai. Alai tung asido roham di hami ditobus ho do hami sian burani dosai. Pola mate ho humokop hami. Sawihirhon matu todinami pakokop mi di hami. Anggiat hu paubahami rohanami nasotama. Asa tunga arga pakokopon mi di hami. Baga-baga ni debata taringot tuha sesani dosata. Para siroha jala pardenggan basa do Jahoba labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahen tuhita hobar tuaka dosata. Jaladang dibaloso tuhita hobar tuaka hasahatota. Songon asini rohani ama-ama mida aka anakna asini rohani Jahoba diaka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Maredehita sia bukuede nomor 84 ayat sada. Hatani debata trupuk epistel diari parningotan hamamaten ni Tuhan Yesus sadarion. Tarsura di buku pesalmen biddu napa 22 hon mamuka sian ayat 2 sahat rodi ayat 12. Ale debataku buasa tung tadi konon muahu saya madau-dau do aka hatani anggu konsian hatuauku. Alai nabadia doang goho
marhabangsahon aka puji-pujian ni Israel. Tuhodo nasida mangangguhi jadi malua manasida, marhaposat tuhodo nasida jadi dang tarurak. Sude akan marnida ahu marekelekkelihon ahu dipangangang do babana huhut mangu upir-upir. Hodo tongon namanait ahu sian apuan si papos rohaku mangocop bagot nidainang. Unang madao-dao hosian ahu ay dono nama parmaraan ay soadong si partupak ima sahatna martua doaka natumangion hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Maredehita sia bukwede nomor 83 ayat 1 dohot ayat 2. Tahatidakom maha porsiaw tay songon naha hinatidakon ni dongata saha porsiaw disadok portibion rap mahita amadok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan natu mopalangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubon si Maria nagabe-gabea siato di perbadia adorak sohabubua ido tuhata na tumaon na bernit
di panghuman ni silatus, nama te tarpajal do ibana di hau pinor silang, na tua tu banua to rudung ditanom, na mulak mangulu diari patoluhon, nama naik tu surgo, lahudul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanon, manghumi halak na mangulu dohot namate, au porsea dito di porbadia, jaladok sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, doho dihasani dosa, doho dihatai namadok, mulak mangolu sogo daging ni halak naung mate, doho dihangoluan na sorasuda. Amin. Sunggul-sunggul na parjolo, setelah ibadah ini nanti selesai, kita akan menyaksikan persembahan drama yang dipertontonkan oleh Naposo Bulung HKBP Jalan Lurah Cimahi. Nah, mengihut hari Minggu tanggal 4 April 2021 di Patu Pahuriata do ibadah buha-buha ijuk masuk pukul 5 manogot. Ibadah Paskah na Parjolo ima di hari Minggu 4 April 2021 jam ibadah songon nasomal pagi masuk jam 7.30, siang jam 10.30, sore jam 10.30. Paskah paduahon Senin 5 April 2021 masuk pukul 10 sia manang japitu bodarina. Songonima sunggul-sunggul dihita, tapuji matuhatta, maredehita syabukwede nomor 20 onom ayat sada dohot udutna. Dosa
Kami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Imana mga ramoti ate-ate doho pikiramu di bagasan Jesus Kristus Tuhan ta. Amin. Horas marihita saluna. Amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhan ta Jesus Kristus. Hata ni debata nagabe barita nauli di ari Jumat Agung di parmingguat ta di bagasan Tikyon. Ima namarningon hita di holong ni rohani Tuhan ta Jesus. Nang mate di hau parsilang hinorhon ni dusa do pangalahota. Hata ni Tuhan ta nienet mesian evangelium ni si Lukas bidu 20 mamuka maisian ayat 44 sahatu ayat 48. Amang inang hujaho kami ma hata ni debata laus tangi ho kamuma di bagasan rohamuna. Jala mareak pukul 12 songgop ma naholom tu sadok tanoi sahat ro di pukul 3. Ai makolom ma matani ari jadi maribak ma hire-hire na dibagas joroi bola 2. Dungi marsuara na gogo ma Jesus nin nama. Amang tu bagasan tangamu ma hupasahat todiku. Jadi dung didoki tosma hosana. Marnida nama sai let nani. Dipuji madebata nin nama. Tutudo halak na tigor roha doon. Jadi sude natoropi namar luhut may nodur marsitopuk adorana. Marnida nama sai laus mulak ma. Bahasa Indonesia dikatakan ketika itu hari sudah kira-kira jam 12, lalu kegelapan meliputi dengan suara nyaring. Ya Bapa, ke dalam tanganmu kuserahkan nyawaku. Dan sesudah berkata demikian, ia menyerahkan nyawanya. Ketika kepala pasukan melihat apa yang terjadi, ia memuliakan Allah, katanya, sungguh orang ini adalah orang benar. Dan sesudah seluruh orang banyak yang datang berkerumun di situ untuk tontonan itu, melihat apa yang terjadi itu, pulanglah mereka sambil memukul-mukul diri. Ima hatani debata. Amang idang nadi holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hatani debata nagabe renungat tadi bagasan ima ari parningotan ni ari hamamati ni Tuhan Yesus Kristus. Dinarohi tanwaing tu bagas joro ni Tuhata. Dinarohi tarap doho aka keluarga nani haholongan. Jala sumanda tradisi di hita halap Batak. Molo adong perkabungan tapake do baju na birong. Laho manadahon na parsidohot dohita laho berkabung rap dohot akka dongan sa ulam. Alai husukku mahamun waeng du bagasan Tikyon. Narohamu tu bagas joro ni Tuhani. Ahado naeng nani kabukob muna. Ahado naeng na sitopoton muna. Jala ahado naeng na di ida muna di bagasan Jumat Agung. Tuhan na tersilangi do. Buasa imana tersilang. Alaniaha imana gaya tersilang. Buasa gabe ikon di tahun ibana si taonon na doki. Jalanau riko sa sitong na nagabe suku-sukun. Ahado salah di Yesus. Ahado pabahinan ni Yesus. Napola mabahin ibana manaon haporsuhon mangalehon hosana dipasilakon dipertontonkan
di parekeli halak alani ahadwe alani dosata. Biasana molo halak na sala molo sodenggan pangalahona manang terdapat hasalaanna maila do imana. Jala molo tung adong bukti nagabe nalaho pahoton hasalaw nai. Apalagi zaman sonarion berupa video, berupa foto, buido di foto halak, buido direkam halak akka pabahenan ni jolma nasudenggan asagabe bahan bukti molo adong perkara tadi kotusi. Ale molo ta ida jama sonarion dang nagabe maila halak molo sala. Dang nagabe maila imala lahu mambahen akan nasudenggan. Apalagi minerang memberita-berita nama saon. Barani don waing jolmaon mangalo akka petugas. Barani don waing jolmaon mabahen makatahon akan ading nasodinggan. Tardumobi ganu tauma taida tabege asal meng madapoton akka ulaw nabal gama di tonga-tonga ni hak Kristenota. Ia Juma Agung may, ia Paskah may, ia neng Natal may, sitaw adong ru akka jolma oknum na so bertanggung jawab lahu manigay persauran ni halak Kristen alay dang nagabe mangorui semangat ni halak Kristen lahu mamestahon ari lasniroha di tonga-tonga ni huria. Wajar do memang molosian hajol maon molo salah iba dihukum. Molo adong papahenan niba na sotama wajar do iba ikut mendapat uhum na sapantasnya yang sesuai dengan apa yang dilakukan. Alay doang jolma mekkel don waing nang pesalah, apalagi halak koruptor. Out di Cina, molo koruptor terdapat dihukum sebelum dihukum mati. Hulas ada hukuman ni halak koruptor di Cina, hukuman mati. Dan ada hukuman seumur hidup, mati, tembak kepala dari belakang. Sebelum terjadi eksekusi, dipertontonkan do itu akka halak. Nama dok omma buhini namar salai. Uduk do akka namar salai huhu tangan nape honarate merdalan ma dikawal akka petugas keamanan. Tumatangis ama akka keluargana ay diboto na sida imna nama parjupangan na parpudi ay hona uhum nama namar salai jala ikon hukuman mati alani korupsi. Di Indonesia beda. Molo korupsi di Jawa wartawan sempat do beda-beda kan. Ngapa ke orange mana? Dada-dada saya tidak bersalah hinda. Ayo tong. Ay korupsi mana 10 miliar dihukum mana 5 tahun. 5 tahun las buah HP hita marsugi lapak pe hita karejo las soda bota 10 miliar. Nga untungin nalih hinala rohana ima di Indonesia ale molo manako manuk isidang doi dangarong na mabilay so na hea terjadi hola na manako sabiji buah kakao do coklat do imana dihukum ma 2 bulan leleng na ikut terjadi doi ala imana masa. Tetapi persoalannya lain dengan Yesus, kasusnya lain dengan Yesus. Dunia ini memang berlomba-lomba untuk menegakkan hukum, menegakkan keadilan, menegakkan kebenaran. Yang salah dihukum, apapun konsekuensinya, siapapun dia harus dihukum. Nautibo, hukuman yang ada di dunia ini adalah hukuman mati. Arab Saudi hukuman matinya dipancung.
Malaysia hukuman matinya digantung. Indonesia hukuman matinya ditembak di jantung. IP dumpet 20 tahun naik kan itu. Jolo habis mah hepeng nak. IP dohonon na domuse. Enggak apa-apa itu. Dang bui menyewa pengacara muse do akan asing. Di Cina tembak kepala belakang. Yang itu imah hukuman. Ada hukuman yang paling buruk yang pernah terjadi di atas sejarah dunia ini, yaitu ketika ada seseorang dinyatakan bersalah walaupun sebenarnya tidak ada salah, tapi karena paksaan, karena dorongan, karena teriakan orang yang mengatakan salibkan dia karena dia telah menghina Allah dan menghina kaisar, walaupun Pontius Pilatus tidak pernah sedikit pun mengatakan dia bersalah. Ya di si Pontius Pilatus marsalah Yesus. Daun. Ahama di si Pontius Pilatus tahe. Dang dapotu agia aha salah na adong di ibana. Alay nang pesoni berusaha do si Pontius Pilatus nian. Laho paluaho Jesusi. Bina didok si Pontius Pilatus margugu do peyaw lau paluha ko. Alay Jesus didok ma dang margugu. Alay ingok ma. Napasahaton diriku tuho. Ima nau gudang dosana. Ise may halak situa ni malim. Ya. Akahalak parise ima na margugo. Ditakup Jesus songon na hujami tahun di malam pasyon na paduahon ala adong do disi kesepakatan, ala adong do disi sakap na jahat, rencana yang jahat. Gabe persidoho do disi si Judas Iskariot. 70 perak ma igadis Yesus. Molo dikalkulasihon 70 peraki, hira-hira 200 sampai 300 ribu ma harga di Yesus. Di gadis tu malim di halak Yahudi. Porsuk na di tahun di Yesus. Dan masa di si adong pengacara laho membela. Songon na masa di bagasa tikyon nang sirang pejolma adong 10 sada pengacarana, lamanako pejolma 10 tolu pengacarana, las mohabe papaheni jolma 15 pengacarana. Hobar domu sadia adong hepengna kan itu. Molo salah nu aing boi do husewas 20 pengacara asal madok kepekku. Nang pehona hau na biasana 10 tahun boi do gabe 1 tahun. Sok na masa no aingon. Kan itu. Ale masa do pengacara di Yesus dang adong. Masa do di jahon akka pabahena ni Yesus na maralo tu rohani halak malim Yahudi di sidang adong. Dan nuang pertanyaan, do nagabe salah ni Yesus di hati ai, do papahin ni Yesus na melanggar tu peraturan di pemerintahan kerajaan Romawi, do nagabe melanggar tu peraturan ni bait suci Allah pada saat itu tidak ada. Molotung pedido Yesus, do de Tuhani, do Mesias. Nang Yesus tidak pernah mengatakan dirinya aku adalah Allah, tetapi Yesus selalu mengatakan aku adalah Tuhan. Yohanes 13 ayat 13 sampai 14. Alasan ni halak Yahudi doh malim na merasa terganggu do kehormatan nasida karena ada seorang yang bernama Yesus membongkar kebobrokan mereka, membongkar kejahatan mereka, membongkar semua keburukan malim ni halak Yahudi. Na merasa sok suci, na merasa sok pintar, na merasa sok terhormat. Tapi Yesus berani mengatakan
mereka adalah keturunan ular beludak. Dibokar Yesus dui. Saat tua kapilian pe dibokar Yesus dui. Berganggu nasida. Napa duahon kesalahan yang ditujukan kepada Yesus yang merupakan fitnah yang keji dan itu masih berlaku sampai sekarang, yaitu ketika Yesus mengaku dirinya adalah Tuhan. Ai satu sadarion idu suku-suku ni jolma. Roma hita. Atar jarang tabuka Bibil tak. Bah. Dung didokot tu hita. Hea do teh Yesus dirina iman do Tuhan. Ya ina hita. Idia matar surat. Bah. Soalnya dia pada tarasot di borgi patulun badi Bibeli me. Ina hita kan. HP juk do didok Yesus dirina adalah I am God. Aku adalah Tuhan. Benar aku adalah Tuhan. Dungi Roma suku-suku di Jolba. Betul. Memang ada terdapat di Alkitab bahwa Yesus pernah menyatakan dirinya adalah Tuhan. Sekarang pertanyaan, pernahkah Yesus mengatakan dirinya adalah Allah? Kalau tidak berarti Tuhan Yesus itu bukan Allah. Inna halaki. Roma hita, bidua teh. Dia datang surati. Dangan dong, saya buka ya beta. Dangan dong. Dang olo Yesus mengaku diri di bata di hati. Karena nama Allah pada saat itu sangat sakral di halak Yahudi. Dang boy langsung didok halak Yahudi goar di debata. Songon natadok di bagasa tekion. Ale abang debata Allah memang dung roh Yesus nunga di bola 2B hubungata sudah diputuskan. Semua sekat-sekat hubungata tu debata nuai ngasadabe hita. Dang adong betembok pemisah. Tetapi pada saat itu mereka menganggap nama Yahweh, nama Allah itu adalah yang paling sakral, sehingga jika ada orang yang mengatakan nama Allah dengan tidak pada tempatnya hobartu patiki, dia harus mati. Yesus tahu itu tradisi. Binada ngolor Yesus si madokot, aku adalah Allah. Ya. Amang inang nani haulongan di bagasan Yesus Kristus, itu sebabnya Yesus tahu apa yang menjadi konsekuensinya. Di foto Yesus doakan yang masa. Ido visini Yesus. Itu adalah kehadiran Tuhan Yesus. Itu adalah tujuannya datang ke dunia ini. Firman yang menjadi manusia. Sebab tidak ada lagi satu pun cara manusia yang dihalalkan oleh Allah. Yang ada di depan Allah, yang untuk memperbaiki hubungannya kepada Allah, yang untuk menebus dosanya dari kesalahannya, walaupun dia memberikan, manusia itu memberikan korban sepenuhnya, sebanyak apapun kepada Allah, tidak menjadi penjamin dia ditebus dosa-dosanya. Lalu Allah berinisiatif, rodo imana tu portion, naro ima hatani de mata firmannya. Pertanyaan, firman Allah, roh Allah, dan Allah pisah manang sada? Pisah? Sada? Tohori? Pisah manang sada? Adong pisah? Asama kita dong. Pisah adong sada? Sada. Roh mahala di dok mahita Tuhan tatulu. HP Tuhan kita adalah yang esa, satu. Allah, firmannya, dan rohnya. Mulu bingung halakan, bagaimana baik? Tapi firman yang menjelma menjadi manusia, kehadiran firman menjadi manusia, kenapa? Karena manusia tidak bisa langsung melihat Allah. Songo si Musa, hola rode bata di dodot si Musa, unang ida au. Molo dida hoau, mati maho. Kenapa? Karena Allah Maha Kudus yang tidak bisa dilihat oleh mata manusia yang berdosa. Tidak bisa. Sedangkan Gunung Sinai, tempat Allah untuk datang menyerahkan kedua loh batu kepada Musa, tidak bisa disentuh. Jangankan manusia, hewan pun mati jika menyentuh itu. Karena gunung itu hadirat Allah, dikuduskan oleh Allah. Cara di debat Allah menjelma menjadi manusia. Roma imana, gabe manusia. Di diri Yesus, di situ kita melihat Allah yang tidak kelihatan itu.
Allah yang kudus itu. Dan di dalam kematiannya orang berprasangka bahwa ketika Yesus itu dihukum mati, maka selesailah sejarah Yesus. Mereka lupa yang disalibkan itu adalah kemanusiaannya, tetapi keilahiannya, kealahannya tidak bisa mati karena dia adalah Allah yang kita sembah. Amang inang hatani di bata tikion, om majeritan ni Yesus songo jolma. Di pusat do imana, dilisingi. Alai dangadong danggu sakaba bahata naro ruar siana pamangan di Yesus hata na rumar. Alai nang pesongoni sudedo di tahan Yesus, sudedo di ai Yesus, sudedo di jalo Yesus. Asa di pamona kita. Dapenang pesori dakia Jesus olo laho mangaloy out na olo Jesus satokid do boy pasudaon na sude akan namasai ale dang olo Jesus. Simbolis pe di boto ibana do Jesus si adalah Tuhan. Di do ibana do na parjolay na maleba ho Jesus na marhuaso do ho laho mabahin batuan gabi roti. Huboto do marhuasa ho ina simbolisi ale dang olo Jesus. Ala di boto ibana, sasaran ni ibana adalah bagaimana kita diselamatkan. Titik, tidak ada koma. Melalui apa? Satu cara, pengorbanannya. Ya. Idahamu ma'hatani di bata tikion. Hira-hira pukul 12, holom maportibion. Matanyari pemaila marnida Jesus. Dang olo patuduho bohina. Laho marnida Jesus natarsilangi. Holom do di bagasa sadari. Jala hire-hire na do di bagas joroi. Bola dua do. Molo di Matius bidu 20 27 ayat 45 satu ayat 46. Ngasongoni porsuk di ay Jesus. Songona hiahu jahas ada buku. Kematian Yesus adalah kematian yang paling tragis. Karena dia mati pelan-pelan, disiksa dengan pelan-pelan. Habis mudar ne sampai mahiyang. Dada holan mudar na merarai. Ale dohok do mudar na botari. Dohok sude cairan na adong di bagasan tubuh Yesus. Kering. Jatung na nama na holan berdetak. Ipe holan habis sudah mudar na adong di badan di Yesus. Dungi soma mudar na alai. Diliot dope ibana manginum anggur na asom. Porsuk ni si taon ni mana. Alay nang pesongon niya manginang. Adong dosa da halak nagabi porsia. Mu barohana himnareng namasay isemay letnani. Dido ibana do di bagasa rohana dipuji ibana madebatan di nama tutudo halak na tigor roha doon. Jala halak na salilingon mangihuto Jesus. Nasa totong mangihuton ibana manang tudia pe ibana lao. Jala dohon ak inanai na manubuhon ibana. Dohon ak kaparopuani na marholong ni roha tu ibana. Dohon sisian na hinaholongan ni rohanai. Ima si Johannes. Alay sisian na asing dang tarida nang gusada alam mabiar. Idoban na dido do tu inanai. Inang omma anak ambu. Didok do tu sesiana na holong ni rohanai si Johannes omma inam. Ditatak mak nadanguli. Jala dihilala ibana na ditinggal di bata ibana. Bina dido ibana setung tos hosana ditiki neng tos ibana neng pasahaton na hosana tu debata dido ibana na marsuara no argogo eli lama sabaktani ale debataku puasa tung tadi konom wow
alani dosa di tadi koko awali Tuhan alai odo nagabe sakapmu dinaro hatami nagabe jolma laho manubus hami akka manusia tungijo ibana ma ali amang di bagasan hati ni roha, di bagasan hati ni pakilalaan, di bagasan hati ni pamadang, di nama rubur sudi mudar nai, di do ibana, di sangahun imana, sahira inama hosana, marsuara nagugu di do ma, amang, tu bagasan tanggamu ma, hupasahat, todeko, lau mai mana. Sa sitong na niyan, ikot tangis dohita mardi daon. Ikon marabur do niyan ilu-iluta. Molo tabayak kon Jesus na tarsilangi. Sa sitong na ikot tapak no tido silangi. Buasa tung olo Jesus manaon hapor sohoni. Alani hita doe. Alay moliate matutuhata. Di pamonang iba na kita jalanunga dapotan haluaw kita namang inang nanihawlongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus songo na hudok na kading dijului unang marisuang hamamati ni Tuhan Yesus sumokop kita amin unang pasilak ko Tuhan Yesus si badua lihon marhite-hite na olo na mura-mura murtat meninggal ho Tuhan na ingot tamu nama na dikot deba Tuhan na dada holan na lao tu ugamu na asing alay na makaholongi huluna makaholongi artana makaholongi ulauna makaholongi sinamot nadong dinguluna sarupa doy na pasila ko Tuhan ni na badua lihon alay nuay Roma hita uduk mahita diadu pa ni Tuhan ni huhut madok mauliate ala di pamonak kita jalan waeng mulak pehitan nong amang buah berita nauli. Yesus yang tersalib itu adalah juru selamat. Dialah yang dimenangkan, dialah yang diselamatkan, kita diselamatkan oleh karena perbuatan kita. Maka terpujilah dia sampai selama-lamanya. Yesus tetap number one yang ada dalam hatiku sampai kapanpun, setia sampai akhir. Yesus ada di hidupku. Amin. Maulia tema ali Tuhan di bata amanami di bagasan Yesus Kristus. Anak nahina holongan ni rohabi. Nang mate di hau pinarsilang. Lau manubus dosa hasalaon nami. Mauliate ma Tuhan di bagasan parmingguan nami di Jumat Agungon narodo habi marningot hamamate ni anakmu Tuhan nami Kristus Yesus napaluaho kami siya dusa doho pangalahon nami nahurang tama mauliate ma di pamonako hami ali Tuhan nang peparir di hilalaho porsuk di tauko diliako hosam diliako dagingmu idu tada holong ni roham Tuhabi lubis yan holong ni roha na toras tuanak konna songo dito Tuhan holong ni roham manigna habib nuaing diharoro namion ali amang dibuat kami do diri nami dina manol solia kadusa pangalaho nami nahurang tama. Sipata terlalap kami Tuhan. Mangula akka ulaw nami di hasyanganon. Mabiar kami di akka hahuragan di artas sinamot. Sipata terlalap kami ali Tuhan. Holan mabahen akka nasodingan maradopod dungan nami. Sipata holo hami tarlalap hola na patuduhod diri nami tu bagas jeromi alai danggabe si ulahok hatami hami
Sipata kami terlalap di ngulu-ngulu namion ali Tuhan. Lupa kami jepek do ngulu namion parsatokina do ngulu nami di hasyanganon. Moliate ma Tuhan di paingot ho kami di asin roha holong ni roham naubalga. Danga dong holong ni roha na asing dukon holong ni roha ni anakmu Tuhan Yesus. Napatuduhon holong ni rohanai marhite-hite di pas lehon ibana hosa hanguluan na lahu manubus hami akajolma manusia. Nuaing Tuhan asa marlaba hama matebe pargugui hami. Asa unang olo hami Tuhan mangulahon hasalon nami. Mangulahon dosa pabahenan nasasuman maradopoku ali Tuhan mdoho maradopon akadongan nami jolma. Jala lehot di hami rohana yes, rohana patas. Asa olo hami Tuhan di bagasan labok ni rohado holong na siyako. Makaholongi dongan nami, tarlumumi makaholongi musuh nami. Marhite-hite na olo hami di bagasan tikyon. Manesa salah ni dongan nami. Manang songod dia pe Tuhan, olo mahami. Manesa dusa ni dongan nami. Asa tarsesaho dosa doho pangalaho nami di tonga-tonga ni hasyang anon. Tuhan jamita hata nauli na sinyang ditangi ho kami di buah kami maili Tuhan di bagasan roha do pikiran nami. Jala marhite-hite Jumat Agungon dada dosa doha asalaon nami na diparsilakoko di hau pinarsilangi dohot ma Tuhan akan namasa di bagasan hasyang anon. Pangotak ni kopit sa pulsia buam may Tuhan tuhau pinarsilang mi. Parsahiton niya kadongan nami buam may tuhau pinarsilang mi. Habiaran dohot akat teror na pinasaha ni akado akajolma na soolo bertanggung jawab buam may Tuhan tuhau pinarsilang mi. Asa salpu isaluhut na Tuhan. Asa debuy hami dapotan hanguluan nasa kanadinggan dohot akalasiroha nang pe haporsuhon na ikot jabar nami di bagasan hasyang anon ala ni haporsiyaon nami tuho hujalo hami may Tuhan marhite lasiroha hai diboto hami songa na didok di naposi Apostel Paulus dilioko ima upa lasiroha hadiah na ni pasahato ima hanguluan na sorasuda tuah kajolma na di pamonako di bagasan hasyang anon. Moliate mali Tuhan ngulu nami todi nami keluarga ulaon dohon akan nama sape hupasat tami ma tu bagasan tangamu na badiai. Moliate o matang yang nami balapasikop ma di bagasan anakmu Yesus Kristus si palua hami martangnya kami Tuhan. Amin. Tapasahat ma pelian tanatama tuado pandide bata lahom akumlatehon sudi pabahenan dan nandigani huhut marede mahita. Sana
pinaholangan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus nuaing saha mahita tu ulaon marulaon nabadia nuaing ngamanginang akan nama jalo marulan nabadia imaka naung makatidakon haporsiaw na dohot aka na dang hona ruhu parmaniono doho pamisangon atau ngamanginang asa tajalo haluaw na pinarade ni Tuhan Yesus marhite ulon nabadia di bagasan tikyon taparade marohata dohot nguluta uhud marede mahita buku ede nomor 152 ayat sada. Yesus nama mursa dosani portibion pangolu amin. Yesus nama mursa dosani portibion pangolu amin. Yesus nama mursa dosani portibion sai pasona amin. Amen, amen, amen. Dame ni debatana sumurung sian salu naroha ima namang ramoti ate-ate muna dohor pikiran muna marhite-hite Kristus Yesus. Amen. Ale Tuhan debata para siroha na sumurung amanami na di banwa gijang asi maroham topot mahami na pungudison adorang hupangan hami anon parpadanan na badiai lehon matod di parbadia tuganup hami asa ditubuhon haporsyaw na mangulo di hami asa pos ituturo hanami anakmu Tuhan Yesus Kristus na makopkop pami pargugoy mahami maswadahod diri nami asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon haporsyaw na mangului say taiti rohanami asalam malungun hami tu banua gidjang asa say masihol hami paimay mahon haroroni Tuhan Yesus. Amin. Hitaka naong pinarhamaol ni dimata tasakapin waing mangaton parpadanan na badiay di bahene tatibangi majumulo manang nataw hita marulaw na badia asa unang hona uhum manang ise siyak kitaon ay holan na uduk roha jala na manol soli rohana ala ni pabahenan na nastoture jala na olo manopoti dosana jala na porsea di hasesan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus ido na tao mangaton parpadanan na badiyay alay akan na dohot marulaw na badiya unang be di oloy sibolis unang be di dati mardosa tung padaw hamuma rohamuna siyani tunggo tapon hamuma hosom dohot lateni roha alay paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus naong mate jala naong mulak mangulu humokop hamu asa tao hamu mangaton parpadanan na bariyay di ba ini takasi hamuma takasi majulo rohat tabe jala alusi masukusukunon jongjong ma hamu saluhuna. Di par hatuturo hamdo halak pardosa ho sian hatutubum dohot alani panglosim di pati ni debata molo di par hatutu roham dogma olo namarsak do dosam namarsak do roham alani dosami jala dipangido roham naing malua ho nuaing siad dosam
molosongoni didok roham dokma olo. Di parhatutu roham do nang roh Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa ibana naung mati dohot mulak mangulu humokop ho mamorsan jala manesa dosam molosongoni di parhatutu roham dokma olo. Olo doho manggotapon sian nasa roham late ni roha dohot hosom ni roha akup ni olo doho mardinggan dohot halak namangarsahi ho jalana olo doho manesa dosa ni dongamu song na pinangido ni roham sesal ni debata sude dosam molosoni roham dokma olo atong tapauduk be marohata jala tatapoti ma sudi dosata ihutok kamu ma tangyangon di bagasan rohamu nabe. Ale Tuhan debata amanami marhite-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardusa gudang dohami ay jod hulao si hami patikmo tamado hona uhumu hami nuaing doho sogut molo balos sononmu tu hami hobar tu pabahenan nami i alay ala ni gudang niasi dohot holong ni roham dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus nang nilehonmu humokop hami ala ni i ubahen na hum hami mangido tuho asi maroham di hami saya jalo mahami saya sesa masude dosa nami jalalehon tod di parbadia tu hami asa margugu hami mangalo nasa dosa dohot mangulahon na hobar tu lomo ni roham saliling di tanah odope hami amen. Atong hamu akan nama nopoti dosa muna jalan nama uas di asi ni rohani di mata saya sahat matu hamu na hena parsiam muna mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tu hamu pos maroham nunga sesa dosam marhite-hite guar di debata ama anak dohot tod di parbadia amen. Ali amanami na dibuan wagidjang say pinarbadia maguarmu say ro maharajanmu say saot malomo ni roham di banua tongaon song na di banua gidjang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unak kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago ay horo na punar harajaon dohot hagugon rori hasangapon ni saliling ni liling na amen. Hudul mahita. Atong marede mahita o Jesus naong siniyat. Não sinai marutang hosangan Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa sagu borngin nai ujutar jehe ibana
didok mamauliate, dungi di ponggoli mai, di parlehon matua kasisianna huhud madidok, jalo hamuma, jalapangama, dagih kedui, nanilehon tu hamatian humokop pamu, bain hamuma songoni, bahen parningotan muna diau. Jala dungsun mangan nasida mangan dibuat mapanginumani didok mamoliate dungi didok matu nasida jalo hamuma sudi hamu manginum siani ia panginumanon pada nai baru mon marhite-hite mudarhu nani usehon humokop pamu bahen hasesaan di dosa sai bahen hamu masongoni bahen parningotan muna diau. Atong Roma hamu ida jaladai madenggan basani di bata jahuba Roma parhaludu na parjolo huhu maredema. Streaming. Laus sekalian ma di hamu kamanginang na adong di bagas nabe, na streaming di bagas nabe, buat tamuma roti jala tanghihok kamuma padan ni marulaw na badia na di baik kami di bagas at tikyon. Didok tuhata Jesus Kristus, jaloma, jalapangama, dagik kudui nanileon tu hamatian humoko pabu ima mangaramoti dohon na pahotor roham marha porsiaw di ibana asa diho hanguluan na sora sudah. Amin. Dari bagas jabu boima langsung dipangan rotina. Didok tuhata Jesus Kristus jaloma jala inum siani mudar hudwe nani usehon tu hamatean bahen hasesan di dosam ima mangaramoti dohot na pahotor ham marha porsiaw di ibana asa diho hanguluan nasora sudah. Amin. Nadi bagas jabu boima langsung diidum anggurna atong mula mahamu di bagasan dame. Baris satu orang. Uhud marede mahita kamainang. Laos tajaga ma jarak taro tujolo diatur akamata situ abat. Yesus Kristus jalo hamumon jala pangan ma dagi kudoi nani lehon tua matean ima mangaramoti jala pahoton rohamu nama kaborsia ibana. Bila Tuhan Yesus Kristus jalo asa dihamu hanguluan nasura sudah. Amin. Mudar hudoi Bidok Tuhan Yesus Kristus jalo hamu mo jala pangan bahen asesan di dosam imana mangaramoti daging kudoi nani lehon tua matean ima mangaramoti jala pahoton rohamu na makaporsiai ibana hanguluan nasora sudah. Amin. Asa dihamu hanguluan nasora sudah. Amin. Tuhan Yesus Kristus jaloma Bidok Tuhan Yesus Kristus jalo hamu mau jala pangan ma dagi kuroi nani lehon Tuhan matean mudar hudoi nani leon tu hamatean ima mangaramoti jala pahoton rohamu bahen na asesan di dosam maka porsiai ibana asa ima dihamu hanguluan mangaramoti nasora sudah. dohot napahotor Amin. roham Bidok Tuhan Yesus Kristus jalo hamu mau jala pangan ma Asadiho hanguluan nasora sudah. Amin. dagi kuroi nani lehon Tuhan Bidok matean Tuhan humoko Yesus pamu Kristus jaloma ima mangaramoti jala Jala pahoton inum rohamu na siani. maka porsiai ibana mudar hudoi
Asadi hamu hangoluan na sora suda. Nanu sehon Amen. tu hamatean. Idok tu hatta Yesus Kristus Bahen jalo hamu mau hasisani jala pangan dosam. ma. Dagi kurui nani leon tu hamatean humokop pamu. Ima mangaramo ti jala pohon Imana rohamu na mangaramo ti- makaborsia di mana. Asadi hamu Dohon na hangoluan pahotor na roham. sora suda. Amen. Marhapor siaon di imana. Idok tu hatta Yesus Kristus jalo hamu mau jala pangan ma. Asadiho hanguluan. Dagi kurui nani leon tu hamatean humokop pamu. Nasora sudah. Ima Amen. mangaramo ti jala pohon rohamu na. Ilo Tuhan Yesus Kristus jaloma. Kaporsia ibana sari hamu hangoluan na sora suda. Amen. Jala inum siani. Idok tu hatta Yesus Kristus jalo hamu mau jala pangan ma. Dagi kurui nani leon tu hamatean Sehon tu humokop pamu. hamatean. Bahen hasisani dosam. Ima mangaramoti jala pautan Imana rohamu na mangaramoti. makaborsia ibana. Asadi hamu hangoluan na sora suda. Amen. Idok tu hatta Yesus Kristus jalo hamu mau jala Siaon di pangan imana. ma. Asadiho Dagi kurui nani leon tu hamatean humokop pamu. hanguluan nasora sudah. Amen. Ima mangaramoti jala pautan rohamu na Ilo Tuhan makaborsia Yesus ibana. Kristus jaloma. Asadi hamu hangoluan na sora Jala suda. inum siani. Amen. Idok tu hatta Yesus Kristus Udara jalo hamu mau hudui. jala pangan Nanu ma. sehon tu hamatean. Dagi kurui nani leon tu hamatean humokop pamu. Bahen hasisani dosam. Ima mangaramoti jala pautan rohamu na makaborsia ibana. Imana mangaramoti. Asadi hamu hangoluan na sora Dohon na pahotor suda. roham. Amen. Marhapor Idok siaon kuatta di Yesus imana. Kristus jalo hamu mau jala pangan ma. Dagi kurui nani leon tu hamatean humokop pamu. Asadiho hanguluan. Ima mangaramoti jala pautan rohamu na Nasura suda. makaborsia ibana. Amin. Asadi hamu hangoluan na sora suda. Amen. Rilok Tuhan Yesus Kristus Idok jaloma. tuatta Yesus Kristus jalo hamu Jala mau inum jala pangan ma. siani. Dagi kurui nani leon tu Udara hamatean hudui. humokop Nanu pamu. sehon tu hamatean. Ima mangaramoti jala pautan rohamu na makaborsia ibana. Bahen Asadi hamu hasisani hangoluan dosam. na sora suda. Amen. Idok Imana tuatta Yesus mangaramoti Kristus jalo dohon hamu na mau jala pahotor pangan roham. ma. Dagi kurui nani leon tu hamatean humokop pamu. Marhapor Ima siaon pautan di imana. mangaramoti rohamu na. Asadiho hanguluan nasora Asadi sudah. hamu hangoluan na sora suda. Tuhan Amen. Yesus Kristus jaloma. Jala inum siani. Idok tuatta Yesus Kristus jalo hamu mau Udara jala pangan hudui. ma. Dagi kurui nani leon tu hamatean humokop pamu. Nanu sehon tu hamatean. Ima mangaramoti jala pautan rohamu na makaborsia Bahen ibana. hasisani dosam. Asadi hamu hangoluan na sora suda. Amen. Idok Imana tuatta Yesus mangaramoti. Kristus jalo hamu mau jala pangan ma. Dohon na pahotor roham. Marhapor siaon Dagi di kurui imana. nani leon tu hamatean humokop pamu. Ima mangaramoti jala pautan rohamu na makaborsia ibana. Asadi hamu hangoluan na sora suda. Amen. Idok tuatta Yesus Kristus jalo hamu mau jala pangan ma. Jala inum siani. Dagi kurui nani leon tu hamatean humokop pamu. Udara hudui. Ima mangaramoti jala pautan rohamu Nanu na sehon tu makaborsia ibana. hamatean. Asadi hamu hangoluan na sora Bahen suda. hasisani Amen. dosam. Idok tuatta Yesus Imana Kristus mangaramoti. jalo hamu mau jala pangan ma. Dagi kurui nani leon tu hamatean humokop pamu. Dohon na pahotor roham. Ima pautan jala mangaramoti rohamu na Marhapor makaborsia siaon di ibana. imana. Asadi hamu hangoluan na sora suda. Amen. Asadiho hanguluan nasora Idok sudah. tuatta Yesus Kristus Amen. jalo hamu mau jala pangan Rilok ma. Tuhan Yesus Kristus jaloma. Dagi kurui nani leon tu hamatean humokop pamu. Jala inum siani. Ima pautan jam mangaramoti rohamu Udara na hudui makaborsia nanu ibana. sehon tu hamatean. Asadi hamu hangoluan na sora suda. Amen. Bahen Idok tuatta hasisani Yesus dosam. Kristus jalo hamu mau jala Imana pangan ma. mangaramoti dohon pahotor roham. Dagi kurui nani leon tu hamatean humokop pamu. Marhapor siaon di Ima imana. mangaramoti jala pautan rohamu na makaborsia ibana. Asadiho hanguluan nasora Asadi sudah. hamu hangoluan na sora Amen. suda. Amen. Idok tuatta Yesus Kristus jalo hamu mau jala Rilok pangan Tuhan ma. Yesus Kristus jaloma.
Dagik kurui nani leon tua mate anu mokopam. Jala inum siani. Ima mangaramoti jala pahoton rohamu na makkaporsia ibana. Nani sehon tu hamatean. Asadi hamu hangoluan na sora sudah. Amen. Didok tua ta Yesus Kristus jalo hamu mau jala pangan ma. Imana mangaramoti. Dagik kurui nani leon tua mate anu mokopamu. Dohot na pahotor roham. Ima mangaramoti jala pahoton rohamu na makkaporsia ibana. Marhaporsiaon di ibana. Asadi hamu hangoluan na sora sudah. Amen. Asadi ho hangoluan na sora sudah. Amin. Didok Tuhan Yesus Kristus jaloma. Didok tua ta Yesus Kristus jalo hamu mau jala pangan ma. Dagik kurui nani leon tua mate anu mokopamu. Jala inum siani. Ima mangaramoti jala pahoton rohamu na makkaporsia ibana. Udar hodoi. Asadi hamu hangoluan na sora sudah. Amen. Nani sehon tu hamatean. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu mau jala pangan. Sisan di dosam. Dagik kurui nani leon tua mate anu mokopamu. Ima mangaramoti jala pahoton rohamu na Dohot na makkaporsia pahotor ibana. roham. Asadi hamu hangoluan na sora sudah. Amen. Marhaporsiaon di ibana. Didok Tuhan ta Yesus Kristus Asadi jalo ho hamu jala hangoluan na pangan sora ma. sudah. Amin. Dagik kurui nani leon tua mate anu Didok mokopamu. Tuhan Yesus Kristus jaloma. Ima mangaramoti jala pahoton rohamu na makkaporsia ibana. Jala inum siani. Asadi hamu hangoluan na sora sudah. Amin. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo ma jala pangan ma. Bahen hasesan. Dagik kurui nani leon tua mate anu mokopamu. Imana mangaramoti. Ima mangaramoti jala pahoton rohamu na makkaporsia ibana. Asadi hamu hangoluan na sora sudah. Amin. Marhaporsiaon di ibana. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu mau jala pangan ma. Asadi ho Dagik kurui nani hangoluan. leon tua mate anu mokopamu. Asaliling nililing na. Ima mangaramoti jala pahoton rohamu na makkaporsia Tuhan ibana. Yesus Kristus jaloma. Jala inum Asadi siani. hamu hangoluan na sora sudah. Amin. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu mau jala Udan pangan ma. hodoi. Dagik kurui nani leon tua Nani mate anu sehon tu mokopamu. hamatean. Ima pahoton mangaramoti rohamu na Bahen makkaporsia hasesan di ibana. dosam. Asadi hamu hangoluan na sora sudah. Amin. Imana mangaramoti dohot na Didok pahotor Tuhan ta ham. Yesus Kristus jalo hamu mau jala pangan ma. Marhaporsiaon di ibana. Dagik kurui nani leon tua mate anu mokopamu. Ima pahoton jala mangaramoti rohamu na makkaporsia ibana. Amin. Tuhan Yesus Kristus Asadi hamu jaloma. hangoluan na sora sudah. Amin. Jala inum siani. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu mau jala Udar pangan ma. hodoi. Dagik kurui nani leon tua mate anu Nani mokopamu. sehon tu hamatean. Ima pahoton jala mangaramot rohamu na Bahen makkaporsia hasesan ibana. di dosam. Asadi hamu hangoluan sora sudah. Amin. Imana mangaramoti. Dohot na Didok pahotor Tuhan ta ham. Yesus Kristus jalo ma jala pangan ma. Dagik kurui nani leon tua mate anu mokopamu. Marhaporsiaon di ibana. Ima mangaramoti jala pahoton rohamu na makkaporsia ibana. Amin. Asadi hamu hangoluan na sora sudah. Amin. Didok Tuhan Yesus Kristus jaloma. Dok Tuhan ta Yesus Kristus jalo ma jala pangan ma. Jala inum siani. Dagik kurui nani leon tua mate anu mokopamu. Udar huidin nani sehon Ima tu mangaramoti hamatean. jala pahoton rohamu na makkaporsia Bahen ibana. hasesan di dosam. Asadi hamu hangoluan na sora Na sudah. Amin. mangaramoti. Didok Dohot Tuhan na ta Yesus pahotor ham. Kristus jalo hamu mau jala pangan ma. Marhaporsiaon tu ibana. Dagik kurui nani leon tua Asadi ho mate anu hangoluan na mokopamu. sudah. Amin. Ima mangaramoti jala pahoton rohamu na makkaporsia ibana. Asadi hamu hangoluan na sora sudah. Amin. Tuhan Yesus Kristus jaloma. Jala inum siani. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo ma jala pangan ma. Seon tu hamatean. Dagik kurui nani leon tua mate anu Bahen mokopamu. hasesan di dosam.
bahen hasisan di dosa muna. Imana mangaramoti Imama ngaramoti telah boten roha muna maka persia imana. Asadiamu anguluan nasura sudah. Amin. Ilok Tuhan Yesus Kristus jalan majalah pangan. luan nasura sudah. Daging kudoi nani leon tua matean umok pamu. Tuhan Yesus Kristus jaloma Imama ngaramoti jalan boten roha muna maka persia jala imana. inusiani Asadiamu anguluan nasura sudah. mudar Amin. mudoi. Ilok Tuhan Yesus Kristus jalan majalah pangan ma. Daging kudoi nani leon tua matean umok pamu. Ima pauton Imana mangaramoti mangaramoti rohamuna. Asadiamu anguluan nasura sudah. Amin. Ilok Tuhan Yesus Kristus jalo majalah pangan ma. Daging kudoi nani leon tua matean umok pamu. Asaniho hang peluan nasura Ima sudah. mangaramoti jala pauton rohamuna maka persidana. Tuhan Yesus Kristus Asadiamu jaloma anguluan nasura jala sudah. inum siani Ilok Tuhan Yesus Mudar Kristus kudoi. kamu majalah pangan ma. Daging kudoi nani useho nani leon tua kematian matean umok pamu. bahen hasesan Mama ngaramoti jala pauton rohamuna maka persidana. imana mangaramoti Asadiamu anguluan nasura Tuhan sudah. apa Amin. roham Ilok Tuhan Yesus Marhapor Kristus siap jalo majalah iman. pangan ma. Daging kudoi nani leon tua matean umok pamu. Mama ngaramoti jala pauton rohamuna maka persidana. Asadiamu anguluan nasura sudah. Amin. asadiho hanguluan Ilok Tuhan Yesus Kristus jalo majalah pangan ma. amin Tuhan Daging Yesus kudoi Kristus nani leon tua jaloma matean umok jala pamu. inum siani Bahan pasan di dosa muna. mudar hudoi Imam ngaramoti jala pauton rohamuna nani maka usehon persidana. kematian Asadiamu anguluan bahen nasura sudah. hasesan Amin. idusam imana pahotor roham Ilok Tuhan Yesus Kristus jalo majalah pangan ma. Daging kudoi nani leon tua matean umok pamu. Bahan hasan di dosa muna. asadiho Imam hanguluan ngaramoti nasura jala sudah. pauton rohamuna maka Amin. persidana. Asadiamu Tuhan anguluan Yesus nasura Kristus sudah. jaloma Amin. jala inum Ilok Tuhan siani Yesus Kristus jalo Mudar amu hului. majalah pangan ma. Daging kudoi nani leon tua matean umok pamu. nani leon tu Imam hamatean ngaramoti jala pauton Bahan rohamuna hasan maka di dosa. persidana. imana mangaramoti Asadiamu roham anguluan pahotor nasura roham. sudah. Amin. marha porsiaun di ibana Ilok Tuhan Yesus Kristus asadiho jalo majalah hanguluan pangan ma. nasura sudah amin Daging kudoi nani leon tua matean umok Tuhan Yesus pamu. Kristus jaloma Imam ngaramoti jala pauton rohamuna maka jala persidana. inumba Asadiamu anguluan nasura sudah. Amin. udara hurui nani tu kematian bahan hasisan disam imana maramoti do pahotor roham marha porsiaun di ibana asadiho hanguluan nasura sudah amin sarap doje susah martanggyang mahita puji mandebata ale todiku jalan nasa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai puji matuhan debata ale todiku jala unang tung halupahon denggan di basana sudena ibana do manesa dosam sudena jala ibana pamalum akas sahidmu sudena ibana paluahon hosam sian hamaguan jala dilehon tuhodeng gan basa dohon asiniroha para siroha jala pardinggan basa do di Tuhan di bata labat tarimas jala para siroha gudang dang dibain tuhita na hobar tu dosa ta jala dang dibaloson tuhita na hobar tu hajahatota songon asini rohani ama-ama tu akka anak konna do asini rohani Tuhan debata di akka na makabiari ibana nunga takas dipatuduhon debata holong ni rohanai tuhita dinamati Kristus humokop hita uju pardosa do pehita atong dalam malua mahita nuaeng siar rimasna dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai di bahene sai pujion ni pamangaku
dohot rohaku, dohot nasa pabahin aku do Tuhan debata, olat nion rodi saliling nililing na. Amin. Tapuji ma debata, marede hita nomor sia ayat sada, laos jongjong mahita saluhutna. Sam asi dohot holong ni rohani di bata di portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon asa unang mago ganup na porsia di ibana. Alaya sa hanguluan na saliling nililing na dinasida. Ala ni tajak ko mahamamate ni Jesus igawi hanguluan di hita. Suang songon Jesus ina pasahaton diri na tu debata. Songoni manian naong hita. Jalatadok madibagasan nguluta ganupari. Ale amang tu bagasan tangamu ma hupasahat todiku tatangyak ko ma peliata. Ali debata manami na dibano gijang hodo harorwan ni saluhut. Silehon-lehon na dinggan dohot nasa uli basa na mauli utus. Hupasat hami masyan na niron mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jalom. Pasu-pasu may jala ramote. Asa huparhase ang hami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami gudang nis lehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mau liate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan di manta ama nami na marhabangsa di atas ni saluhut. Nung apatar huida hami holong ni roham na gudangi. Gumudang doi siyan holong ni rohani ama-ama dohot iya ina-ina di anakon na. Tung naso taribang do gudang dohot arga ni sileho-lehom di hami. Ay anak mo na sasaday di suruho. Gabe jolma manaon pardangolan. Isak-isak doho pasta-pastap. Gabe tarpajal imana jala tuhamatian humokop kami. Maulia te marohan nami, ala naong say utang nami. Jala malua hami siyan dusa. Siyan hamatian doho siyan gom-goman ni sibolis.
Ala ni ipujion nami maguar menabadiai. Ala naong dipatupa anakmu pardomuan. Pardengganan nami Tuho. Ali Tuhan Yesus Kristus. Biru-biru ni de mata. Nang mamorsan dosa nami dohot dosa ni hajol maun. Molia te marohan nami Tuho. Jala pujion nami mahoro di saleling ni leleng na. Saya tatap mahuriam. Na hinopopmu jala na pinapungu pungumi. Saya pahot madihami hasesaan ni dosa dohot dame na pinatupami. Saya payas jala parbadiai mahami. Asa tarbuan ho hami tu banua gijang parsauran hami tu akan abadiai. Saya bunuh jala parsilakon majol manaburuki dohot sakap-sakap na roa na di bagasan hami. Asa unang marlidang hami madapoton ama na di banua gijangi. Hupasat hami madiri nami Tuho. Jala hulion hami rohanami bahin ingananmu. Ala naong dihokop ho hami. Diho mahami jala ho di hami. Sayunang loas hami sirang siako. Dongani mahami jala saor maho tu hami. Say patugu maha porsion nami Tuho. Asahot laka nami rodi ujung ni hamatian. Say ramoti maakar ruasmu na mamaritahon holong ni roham. Dohot dalan naong pinatupami. Atong manang mangulu, manang mate pehami, hodo Tuhan nami doho raja nami. Saya si maroham, ingok mahami di hasangapomi, jalabuan hami tu hasonangan na nilabung ni dibata. Amin aliyamanami na di banua gijang. Say pinarbadia maguarmu, say roma harajanmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata ma bohi na Tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma bohi na Tuho. Jala di pasaorhon ma dame na tutodem. Amin. Selamat Jumat Agung Madita Saluna. Amang inang hobar tu titing tanah kaningan hudul mahita satokin asa taida ma drama ni anak kota na Posobulung jala di pasatami mak jala laos dilanjuton mamusay anong punguan dohot ulaw na hom. Edang yan, dua tadi. Langsung nama langsung. Kalau saya drama ini nama langsung. Oh, nama langsung. Shalom Amang Inang. Kita sedang mempersiapkan untuk persiapan drama penyaliban Tuhan Yesus. Jadi saat ini kru soundman sedang mempersiapkan, mohon ditunggu aja. Karena setelah drama akan dilanjutkan dan kebaktian ulang nahom. Mulai.
Andre. Buka nomor. Ya.